شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا. Ambe tanganyini alafe aka kisi kabo shitane torma ale mingara danfe naloma kunango bai aka naloma ya bonya ko jugo no de kara sabu ye ala ya gen kabo aka nema kilingile na bele jelela ana ma de nyokon ana de nyokon na teru jinawula ani adamadewuna an b'an tigi ala deli a k'an kisi ka bɔ ka janjuru cɛjugu tɔɔrɔ an'o ka nɛgɛ ni janfa tɔɔrɔ ma amin. n bɛ seereya k'a fɔ batoma fɛn wɛrɛ foyi tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fo n'a kɛra tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ batoma fɛn tiɲɛ ye n'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye a kelen don de ɲɔgɔn t'a la ma dɛmɛ ɲɔgɔn t'a la wa ko kɛ ɲɔgɔn t'a la a ma fɛn fara a yɛrɛ wa a ti ɲa fɛnɛ a ti bɛn fana danfɛnw kɛ fɛn fara o tigi ala ba kɔrɔtalen kan a ti ɲa a ti bɛn fana o kɛ fɛn wɛrɛ bato fɛn wɛrɛ la min ma kɛ nin bato fɛn tiɲɛmani ye jɔnko ala ni ala ye nin bato ka kan dɛ ka d'a kan lafu tɛ min ka alaya la dɛsɛ tɛ masa min ka masaya la kɔnɔnafili tɛ masa min ka masaya la wa dɛsɛ tɛ a ka masaya la ego danfɛnw tigi don mɛlɛkɛw la adamadenw na jinɛw na kabakolo tigi ala ko don dugukolo tigi ala ko don kɔgɔjiw ni bajiw o ma kɛ yen ten fɔ masa dɔ de y'a kɛ yen wa sankolo ni dugumakolo o fila ni ɲɔgɔn tɛ o kan kɔnɔ fɛn bɛɛ de ye ni masa sanuma in ka dali fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen de ye ale dugumafɛn ye o de kosɔn a welela ko Allahu n bɛ seereya o alaw la danfɛnw tigi lon janya n'a sutunya bɛɛ lajɛlen bɛ taa lɔ ni hinɛ mansa in kɔrɔ o mana janya o na se lon dɔ manangai ko o de dɔ ko lon janya o janya ka na se lon dɔ dɔ an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ an dalen bɛ ala min na ka ala min ka ala y'a tiɲɛtigiya ka sabati an dusukun na a n'an fɔdaw la a n'a baaraw la an se k'o dama yira bɛɛ lajɛlen la an b'a ɲini ala fɛ ala kan an ka limaniyaw sabati an bolo an kɔni dalen bɛ ala la an siriyalen bɛ ala la k'a fɔ fɛn fɛn man kan ka bato fali ala an sɔnn'o ma an dal'o la k'a fɔ de ɲɔgɔn t'a la ka mansaya la a ma fɛn fara a yɛrɛ kan waati bɛɛ fana fɛn kɛ fara ala min kan an seriyara fana k'a fɔ an kuntigi Mahamadu dɛ kisi nɛɛma o b'a ye ala de y'a d'a ma wa ma kɛ fɛn wɛrɛ ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye fo ala la jɔnkɛba sanuma jɔnkɛba sanumaya in kɔfɛ ani ala ka kɛla sela kɔnɔdɔ bɛ tiɲɛtigi yɛrɛ min ka kɛla se a ka kan ka lase ɲami ma ni kɔnɔnɔjɛya ani hinɛ ani kanu ye kisi ni nɛɛma b'a ye n'a so dungo sanumaw a n'a ka sahaba cɛmanw a n'a la sahaba musomanw ani mɔgɔ minnu fana n'olu sɔnna k'i sen la ni nabi ɲuman in sen la nɔ dɔ fɔta ni kɛta dɔ seko damayira la
kabi domina abi yamaruya kin la seli damina la ka taa o lo ma ka san 60 kɛ mɔgɔ fɛ o la fo ka ala segin ala ka yamaru kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna k'i sen da o sen na nɔ na comme sahaba kɛmɛ na musomanw y'a kɛ cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka an fara o jɔn sanumanw kan o jɔn sanumanw mana ye yɔrɔ o yɔrɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u ka limaniya sabati an ye ala k'an kɛ muminu yɛrɛ yɛrɛ ye don min na ni nafolo tɛ ko ɲa waya sangaso tɛ ko ɲa sanutigiya tɛ fɛn ɲa jamatigiya tɛ fɛn ɲa jamatigiya tɛ fɛn ɲa f'i yɛrɛ bolo ka min nɔbɛ n'o ɲana maa min bolo sa e de welela sa k'i bɛ kunnadiya sɔrɔ wa o de hɛrɛ ye wa o de lafiya ye tɔɔrɔ tɛ min kɔfɛ nka sa n'o de ma bɛn sa e kana maa jalaki dɛ e k'i yɛrɛ jalaki a ma kɛ k'u min bengɛri kan dɛ i bolo fila ye min na bɛn ka diɲɛ ɲɛnamaya la ni dingo kow la i ka filankafoya baaraw la i ka kafa ni i ka yaadaw la i ka janfaw ani ka kuma cɛjugu fɔw la i ko min na bɛn o le dɔ bɛnnen ko o le ɲɛ ye an b'a ɲini alaw tala fɛ ala k'an kɛ jɔn ɲumanw ye k'an kɛ baara ɲuman kɛbaga ye komi ala y'a yamaruya la kɛ ɲamini kɛcogo min na ala k'an k'o jɔn ɲuman ye amin. An balimaw aw balimakɛ mankan dɔ min ma kalan a ma kalan kuranɛ la a ma kalan hadisa la nka an k'a yira k'a fɔ an bɛna sigida 7 de kɛ filankafoya a kɔnɔko a n'a kɔlɔlɔw kan bawo n k'a fɔ n ka kuma dɔn ko kojugu o kojugu i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn bɔyɔrɔ bɔ a la koyi donya kojugu bɛɛ lajɛlen de bɔla filankafoya de kɔnɔ i bɛ kojugu o kojugu dɔn jɛnɛya a bɔra filankafoya de kɔnɔ suyɛni a bɔra filankafoya de kɔnɔ dangadenya a bɔra filankafoya de kɔnɔ maafa a bɔra filankafoya de kɔnɔ kalonjugu finkiri tɛgɛ a bɔra filankafoya de kɔnɔ ko maloya tɛna a bɔra filankafoya de kɔnɔ diɲɛ kanu a bɔra filankafoya de kɔnɔ miirintanya a bɔra filankafoya de kɔnɔ kunfɛ kuma a bɔra filankafoya de kɔnɔ fɛn o fɛn i b'a dɔn kojugu o kojugu sinji tigɛli balimaw farali nin bɛɛ lajɛlen bɔra filankafoya bada kɔnɔ o bɔra bada min na o kosɔn alaw tala ko ka ti yafa a kɛbaga ma abada n'a tobira ka bɔ a la ma o fɔ dɛ nka ne le sala k'i to filankafoya nin na ala ko mɔgɔ nɔ tɛ k'i bolo fila ka min bili ɲɛ k'o sara tɛ dɛsɛ ale alahu subhanahu wa ta'ala bolo o la kojugu si tɛ yen kojugu min ka jugu min ka go ala ye ka tɛmɛ nin baara cɛjugu in de kan ɔ n'a ma ɲa lɔw n'a tɛmɛlenw na anw ye su damadɔ si nin filankafoya cɛjugu in kɔnɔ jan minnu b'a la an bɛ caman dɔn a la janfa minnu b'a la an bɛ caman dɔn a la walahi nalomaya minnu b'a la an bɛ caman dɔn a la kurukuru wɔrɔ minnu b'a la an bɛ dɔ lɔw la ni ala ɲana anw ma don maa tɛ se ka makanda dɛ fo ala de k'i kanda ɔ ni dɔw sara k'o t'a kɔnɔ ala bɛna ɲa min ma ka min bɔ a la k'o kana o ye fɛnba ye a bɛ bɛn o kɛ ɲɛfɔli kɛ siraw ka a la sira minnu ni limanaba dɔw to o dɔn n'u tɛ wafan ani nafan dɔn a la bon yɔrɔ o yɔrɔ gun o gun sigida o sigida a bɛɛ lajɛlen n'a ka filankafoya kɛcogow de don filankafoya bondaw ka ca o ye jaya dan da ye fɛn min sigilen bɛ nkalon kan ani kunfɛ kuma nkalonkuru dɔ tɛgɛ fɛn minnu sigilen b'o kan maa t'o hakɛ dɔn dɛ i bɛna min ye min na sa i bɛ se ka kuma o de kan ɔ a suguya min n'o b'an fɛ yan n'o dɔnna lɔ n'a tɛmɛlenw na ni ala ka hinɛ tɛ anw tun tɛ se ka anw yɛrɛ bɔ o la abada ala le ɲɛna anw ma wa ala tɛ ko kɛla fu la dɛ an sigira o filankafoya o ɲɛfɔli kun t'a la yaasa ne balima limanaba kɛma n balima limanaba musoman n tɛ nin fɔla kunsi kama i tɛ fɛn minnu ɲɛdɔn a la
n'a fɔra filankafoya manya ka kan de an ka se ka fɔli k'a la mun nɔ a lɔnbali k'a lɔn ko ja a fɔli k'a maɲi ja maɲi sabula nin b'a la nin b'a la nin b'a la n'o tɛ ne ti kuma ko ne ye karamɔgɔ ye dɛ n b'o karamɔgɔya bɔ min walima ko ne ye wajulikɛla ye n b'o wajuli bɔ yɔrɔ jumɛn na n'a kɛra wajuli ye a na kɛ filankafoya ɲɛfɔli o wajuli ye ni ye wajuli sɔrɔ o sira kan n b'a fɔ ko sabula n tɛna foyi fɔ a kɔnɔ f'a ka tara n bɛ fɛn min dɔn sara min b'a la o tɛ yan ye wa yan yɛrɛ bɛ se ka yaala nka an bɛɛ lajɛlen bolomalalen bɛ yɔrɔ kelen min ma o ye alikiyamati don ye dɛ mɔgɔ si tɛ yen jɛ i kunkolo mana gɛlɛya cogo cogo k'i da dɔ diya k'i ka nkalon fɔri i bolo k'i kafa k'i yada don dɔ la nin diya in na yan i bangera ka na bɛn fajiri waati ma walima salifana waati ma walima fajiri ni salifana tɛ ni maa min mana diɲɛ na o la i nana lagansara ni salifana tɛ n'i mana o waati la wa i nana lagansara ni fitiri tɛ maa min mana bɛn diɲɛ ma o waati la wa i nana fitiri ni safo tɛ ni maa min mana bɛn o waati ma wa i nana safo ani fajiri tɛ wa o ɲama segin kɔ fana bɛ kɛ o ɲɛ kelen de fana ma i mana mɛn ɲama i ka kunkolo gɛlɛya i ka fɛɛrɛ i ka kalo tigɛ i ka wale kɛjugu kɛ i ka filankafoya ko i ka kojugu kɛjugu kɛ de la a mana ɲɛ i bolo lolo i nana ɲami ma wa i segintɔ o ɲɛ kelen de ma agwa lon dɔ ten dɔrɔn mɔgɔw bɛ bali k'a mɛn k'a ma bɛn ko mɔ ma bɛn ko karisa minɛ diɲɛ fara n'o ma bɛn sɔgɔmada ma o na kɛ tile fɛ walima o na kɛ wula fɛ o fura ma di mɔgɔ ma ko bali bɛɛ lajɛlen bɛ saya yi nɛnɛ kuma mun nɔfɛ le ka kɔ o lon ɲɛ dɛ an ka gɛlɛya an kɛ ni ala ye an ka bato a kelen an kana fɛn fara kan an ka woro ma janya ka bɔ ala tana ma ko filankafoya baara fitinin n'a belebele bɛɛ lajɛlen ma an ka nafa l'o la duniya wa an ka nafa b'o la alikiyama o baara kɛ ko ɲuman lemanaba kɛ n'a muso denmisɛn ani makɔrɔ ala k'o nɔgɔya ne ni aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ye an balimaw a balimakɛ don bɔ foronto sigi yɔrɔ ni ma kɛ yɔrɔ don o bɛn nin bɛ kayi ma kayi yɔrɔ jɔ kayindi don kayindi fana yɔrɔ jɔ cɛkɛlenbugu yɔrɔ jumɛn don jɔn t'i laban lɔn an si t'an laban lɔn laban ko ɲuman ala le b'o lɔn wa ala kɛ laban ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ne ka banabaatɔw de bɛ yan alihamudulilahi rabbil alamin ala min kan kunsen fan ko kɛ banabaatɔw ladonni ye o banabaatɔ minnu bɛ ni hakilila bana b'o la an bɛ dugawu k'o ye kɛnɛya bɛ alahu taala bolo an kɔni bɛ fura bɔ nka latigɛ tɛ anw bolo kɛnɛya de bɛ ala subhanahu wa taala bolo ala kɛ kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ a bana in bɛ maa mara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma wa bana in ma maa minnu yɛrɛ fana sɔrɔ an bɛ hinɛ masa deli ala ka ni u kisi ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma sabula hakilila bana n'a ye minɛ bi ni muso b'i bolo muso b'a yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ a seko tɛ wali denw b'u yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ seko tɛ faw b'u yɛrɛ ɲini baw b'u yɛrɛ ɲini tari t'i la mun tugun denɲɔgɔn t'i la mun tugun bɛɛ le ka sɛ ɲɛ k'i kana u faga k'o bɔnna ka bɔ duniya kɔnɔ dɔw yɛrɛ minɛ y'i kunbɛ ɲa min kɔnɔ k'i ye bi i bɛ ka kuma fɔ kuma minnu yɛrɛ t'i faamu i lawura bɔlen o t'i bolo ko ba di mun tugun i nɔgɔ cogo o t'i bolo ko ba di mun tugun i ka sunukunnafɛnw tɔmɔni k'olu don o kinigini ma teriw bi ma bɔ u ta fɛ k'o ye e ni jɔn don sa masa min ka bana in natigɛ i kan an b'a ɲini alaw tala fɛ lebu bana in o ye banaw bɛɛ fa ye ala ka ne ni aw kisi ka bɔ o ma an balimaw an y'a fɔ an bɛna kuma filankafoya kan an sigilen filɛ an y'o min ɲɛfɔ aw ye an sigilen filɛ a sigida 4nan kan n'a bɛ fɔ o ma ko walimu kan ni y'an sigilen ye o de kan kabi juma ma le 29 premier mois l'an 2021 aw balimakɛ Buaforonto e ko fa donna Buaforonto min na ko Buaforonto min sara Buaforonto min halakila Buaforonto min
ni a y'a sɔrɔ a ɲɛ tɛ yeli kɛ bilen nɛgɛw de b'a la sɛnɛw de b'a la nin jɛyara sa dɛ ntɛnɛn y'u ka halakila ka ban fa ko kuma kan ka fɔ la tugun nka a bɛɛ de bɛ ka fɔ an yɛrɛ y'a ye Facebook sanfɛ nɛgɛ de b'a la a fɔsɔnni de b'a ka du kɔnɔ ye alhamdulillah rabbil alamina fɛn caman bɛ k'a fɔ nin bɛɛ bɛ bɔ a foronto la wa ayi a basi tɛ dɔw bɛ ɲininkali kɛ ne ko a bɔ a foronto ko nin ye kɛra cogo di n ka halakira de bɔ a foronto ko tɛ wa u ka ko banna a mɛnna a ma bila a y'a setana karamɔgɔ la wa bi ma halaki a ye ko maa min halakila ko fa donna na ne y'a kumakan ye ka bɛn juma le 29 1er janvier la 2021 kayi bɛ Jɛgɛlɛnbugu jɔnji laban dɔn an bɛna kuma filankafoya bonda 7 min bɛ n'an ko k'an bɛna kuma a kan n'o ye walima 7 ye ala n'an dɛmɛ fɔlɔ tɛmɛna 2nan tɛmɛna 3nan tɛmɛna an sigilen filɛ a 4nan kan yan 3nan bɛna ban kuma min na an y'a fɔ nka bɛna kuma danfɛnw nɔ naloma baw de kan minnu ka nalon dansabilen don minnu kɛra kunnanko baw ye o naloli danfɛn bɛɛ lajɛlen ka fisa n'o ye wa danfɛn bɛɛ lajɛlen ka kunnanko ba nka bɛna kuma o 5 de kan ni maa min k'i yɛrɛ ye o 5 la walima o baara kɛli la i ma sa fɔlɔ dɛ i ti kɔsegin ka na Alahu Taala ma n'o tɛ maa minnu bɛna ko fɔ nin n'aw bɛ nalomaw ɲini na diɲɛ kɔnɔ ani maa minnu ti kodɔn fiyewu n'a i b'a fɛ k'o dɔn diɲɛ kɔnɔ danfɛnw n'o ɲama danfɛnw n'o naloma ba o bɛɛ bɛ 5 de ma danfɛn bɛɛ lajɛlen ye bololen kɔ olu ka nalomaya de ye wa o fiyɛrɛ bɔlen bɛ fɛn 7 la Alahu Taala y'u jɛ o ye fɛn 6 la Alahu Taala y'u jɛ o fɛn 6 fana na donc o danfɛn n'o cɛjugu ɲama cɛjugu danfɛn mun kɛ ko Alahu Taala ye ka tɛmɛ danfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kan o 5 de an bɛn'o fɔ o goya kojugu Ala ye fɛn 6 bɛ yen Alahu Taala ye o bali o la an da bɛna se o ma inshallah an ka filankafoya sigida 4nan kan n'a diyara Allahu subhanahu wa ta'ala ne balimaw danfɛnw n'o ɲama danfɛnw n'o naloma ba danfɛnw n'o filankafo kunkolo belebeleba danfɛnw n'o filankafoya sindiba filankafo ka filankafo filankafo ka filibanje filankafoya ɲamaya filankafo nalomabaya ni diɲɛ in nɔ fɛn 5 don o fɛn 5 o fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye o ye filankafoya ladanba sindiba jodɔnba yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye n'o ye setanɛ ye ni Alahu Taala ka danga bɛ a kan ni Ala y'a gɛn ka bɔ ka nɛɛma kelen na bɛɛ lajɛlen la ale de ka filankafoya ale de ka sindi a ka ɲamaya kama ale de ka filankafoya ale de ka sindi ale de kɛra koɲɛw ɲa birisaba de ye ale de kɛra kalon sindiba de ye ale de kɛra gɛnmankɛbaga ye finman ye ka finmanw kɛ gɛnmanw ye k'i munumunu yɔrɔ cɛya nkalonba dingaw kɔnɔ o fɔlɔfɔlɔ o de ye setanɛ ye o naloma tɔw de bɛ sɔrɔ o la sa ko ka nalomaya ta kɛla setanɛ de ka nalomaya kɔnɔ a ye min dilan k'a kɛ sabu jugu ye fo nana kɛ sababu ye ka hadamadenw kɛ ni hadamaden modèle façon ye a bɛɛ lajɛlen sindi a bɔra setanɛ de la an b'a ɲini Ala fɛ janjuru minnu b'a bolo ka hadamadenw nalo janjuru minnu b'a bolo ka hadamadenw kɛ filankafo ye o k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma ni ko bato k'a sɔrɔ Ala tɛ walima ka fɛn fara Allahu subhanahu wa ta'ala kan ne balimaw setanɛ de kɛra danfɛnw no nalomaba ye dɛ danfɛnw no naloma kɛjugu ye dɛ danfɛnw no tiɲɛnikɛla ye dɛ danfɛnw no filibantiya ani filankafoya sindibaw ye ka tila o la hadamadenw ni ɲɔgɔn tɛ minnu sɔnna ka ɲɛgɛya ɲini a n'a cɛ ani ka tugu a kɔ olu b'u ka ɲamaya nalomaya dajuguya ko malo tɛna olu b'o sɔrɔ kɛla setana nɔfɛ Ala k'an kisi a ma wali setana kana danfɛnw nalomabaw ka kuntigiba fɔlɔ ko sindiba kunɲɔgɔn fɔlɔ ye
an bɛna se a filanan ye mun ye danfɛnw no naloma danfɛnw ka naloma ba o filanan ye mɔgɔ jumɛn ye maa min ka maaw wele ka na a yɛrɛ kuma i t'a dɔn k'i nalona sa e de bɛ maaw wele ka na i yɛrɛ ma e yɛrɛ de ye mun ye sa wele wɔɔrɔ bɛɛ ye ka na e ma e de bɛ maaw wele la ka na i yɛrɛ kuma k'a ko i ɲɛ mɔgɔ dɔw y'a kɛ o nalomaya kɔ da ne don wallahi n'i b'a fɛ ka hadamaden naloma dɔn ka ti fɛn dɔn fiyewu wallahi nalonya kɔ da o le ye mɔgɔ de maa min sɔnna sa ka ni ala sanuma in to yen ka maaw wele ka na e yɛrɛ kuma bonya dɔ kama maaw bolo nafolo kama daraja dɔ kama jamatigiya dɔ kama mendiya nin dɔ kama damu laban baleni nin dɔ kama k'i kana gɛlɛya hinɛ masala k'i ɲakumu hinɛ masala k'i bi maaw wele ka na e yɛrɛ kuma sedu tɛ e ye dabariya tɛ e ye ni tɔɔrɔ nani ma i se ka wuli ka bɔ i yɛrɛ de kan wa i tɛ se ka hɛrɛ yɛrɛ lase i yɛrɛ kuma fɔ hinɛ masa min ne labanna don ko alaw to yen ka ala ka jɔn wele ka na i yɛrɛ kuma nin ye danfɛnw dɔ nalomaba ye danbadenw n'a ye nin ye maa o maa la lahi jɔn kunnanko naloma de don n'o tɛ maaw de bɛ wele ka na dabaw ala de ma ko ala de ye dali kɛ o weleli bɛ ka taa daba ala de ma wa e min yɛrɛ danna se t'i ye dabariya t'i ye nin ye fili ta ye nin nalomaya da ye nin kodɔnbaliya da ye dɛ danfɛnw no naloma ba kunnanko kɔrɔ ni maa min kɛra hakilima ye n'i bɛ faamu sɔrɔ o la danfɛn no naloma ba kodɔnbali ba o filanan o de ye maa ye maa min ka maaw wele ni kana a yɛrɛ kuma danfɛn no naloma ba kunnanko ba min t'i ko dɔn o filɛ nin ye an balimaw o bɔlen kɔfɛ danfɛnw no naloma ba danfɛnw no ɲama danfɛnw no kunnanko ba sabanan o ye mɔgɔ jumɛn ye sa maa min k'a ye i yɛrɛ kunna bato min ani wale min kan ka kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye e nana ye maaw de bɛ k'i bato i dun ma sɔn k'i ka jɔnnenya yira ka yira maaw la aw bɛna kɛ ne ma sabu jugu ye dɛ aw t'a kalama ko n'i ye fɛn fɛn bato n'a ma kɛ ala ye ko o bato la o fɛn min bɛ bato o ye ani minnu b'o bato kɛ k'o ye ɲɔgɔn jugu ye aw kana ne bato i ma maaw gɛn ka bɔ i bato la i y'i sigi o diyali i kunfɛ mankutu min bɛ fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ma bonya min bɛ fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ma o b'o fɔ e ye ten e dun y'a bɛ tɛ foyi ye ala ka jɔnni lanfolen kɔ n'i bɛ bonya sɔrɔ ko ala de bɛ se ka bonya de di nka mɔgɔw kɛnɛ wɔrɔya faamuya ba la k'e yɛrɛ bato o kɛ diya e kunfɛ e ka yaada ka kafa ka to o cogo la ka mɔgɔw to o fili bandiya kɔnɔ i ka bonya dɔ kama i ka karama ni labanbali dɔ kama jamatigiya ni nege dɔ kama ni diɲɛ ɲɛnɛmaya ni kanu ni nin kama ka to o la maaw k'i bato i yɛrɛ y'a dɔn u bɛ ka min kɛ nin u bɛ ka sira min taama ka na i ma n'u y'o kɛ ka na ala ma i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛli ka kan nka i bɛna mun fɔ ko ne ma mɔgɔ bila la ne ma fɔ mɔgɔ si ma k'a fɔ k'i kɛ n kɛ tan ne m'o fɔ n'u yɛrɛ y'a kɛ ne bɛ mun fɔ de n'u yɛrɛ y'a kɛ ne bɛ mun fɔ ne m'a fɔ mɔgɔ ye a fɔ a ma diya i la wa a diyalen dɔ de o de b'i ka nalomaya ko fɔ o de b'i ka kodɔnbaliya ko fɔ o de b'i ka dalɔnbaliya ko fɔ dɛ n'o tɛ min kɛ ɲɔgɔn n'o bɛɛ ye n'u k'a ɲɛsin ma ala yira u la bɛn bon ala ma jinɛya ni adamaden da fɛn kama a yɛrɛ de y'o fɔ an ye ala b'a ko ten ko ale ma jinɛ ni adamaden da fɛn kama ko fo kana ale ala bato n'i y'a ye o yɔrɔ ma a bɛ k'i bato min kɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ye i tɛ ala yira u la i k'a fɔ k'e tɛ bato fɛn ye nka ni m'o miiri n'o hakili sɔrɔ soit nege dɔ ye bila o la o y'i ka nalomaya de ko fɔ i m'a ye walahi nalomaya yɛrɛ an b'a fɔ maa minnu ma ko naloma minnu daji bɛ bɔ walahi o ka fisa ni maa ye maa min bato la a ma sɔn ka maaw gɛn ka bɔ a bato la o ye naloma kunnangoya kɔdan
donc hadamadenw no kunango ba hadamadenw no naloma ba hadamadenw no nyama o sabana ne mai ma min batola amason ka ere boy ka ala yira ka fo aliti pato fenya ala le ne pato ka fo timiyara da mawulo na folo kama bonyani krama ne here la bambali ni doni soja woni na folo kama ni mangutu lan koloni kama aka kuno do ka kisi ala ya joro ni ala ya si woro de la ola mangutu munu bi fo alama olu bi fo ama olu de kedai mamunu bi fo allah subhanahu wa ta'ala ma akuno do ni bo kama o kalu ba ubi tege ko nyesi ama eti ba to fenyo ni ki yere kai ni lebu de sigile mele mamunu bi fo nyintin sa baga ana fere baga ade minte mento ala ka to tremella be alo ko wo ma fe adi minga timiye ikun yere obi kan na lo ma ya de ko fo ani ka ko lombalia ani ka kunango ya nonte e fenji manyesa ha e bale mawu faudona baudona timsenya utimena ne ndugu makolo inganya Allahu akbar e be shekana ke boto fenyi itezeka mawu kwenga bo kalona fo kalona na dia itimiya ida kambe fima ire bado tigiti ni kaminga fo ene e bado ka fo eti foye fo la ka joni la fo lenga muya timia ibolo ka jaila ikanna lo maya anika kolombali ya anika shetana minya odi atimia ka timatan fem do nyama ba odole mogodi mami mbatola mo fe amaso ka mogwenga ba patola ka ala bira wala umene patoka ka ule damfe uno nyama bai ala mangisela mambadi damfe no kunango ba nyama ba naloma ba ananina oye mojonye mo minga yele kisa ko dole lo magai ne naloma ya ba isa ebe ko dole lo eba futi ebe ko dole lo Allahu akbar itala ko naloma ni naloma ya nyonya ni bolo abila doni na fo jiribi la don tugodi wonnaloma bawu ba fo lube ko dole ndon ye ko minke san joli wati jet ye femu nke ifa wala mi mo musu ni bawu la yoro ni nana ale be se ko bela jele nya fo ale nyama bay ko naloma yile hakilila ko le ko dole lo magay ika jene ya hakimi ke kabo bela jele nya fi naloma yina ko le ko dole ni mami nga jene yake o dole memi no dole ma to ula ko ma fla de be jene yake ini musomi ni jene yake o ta kalama wa o ba kalama o do ma ro re mi ni musomi ni yake e ta kalama wa o ko dole ro jime adugule ni ro jime halna soro ay ma bo mo wala ka ta jene nga ke woro law e tiga ofla dugule be nyogona teni ya don abe ka jene yake musomina musoni yere ni ya don chen be ka jene yake o ko dugule ma yoro jime pe musoni fina laban ka nya fa tere musoyi o tere muso fina ba nya fa tere musoyi o tere muso ba nya fa tere musoyi ka soro fileli ko te fui te moria te fui te femi bi lonte ka soro ya fa nya bala fileli sirate wa jeni yere fina la ka da tere ke dimando ire ana bu suro ko ni dindo be yan fe jena no tara ya fe ana la ka ko fina yo jogola abi jogodi moria bi woro jome nawe femi nyedo ni flene ka soro fuite na nalo moya mena mo soro wallahi ni nalo na itika fota do itika keta do ni nalo ma ko kale be do ni tuma fo akala yele ko fenya akanya la bani kono abina ke ibundoro fende ya akanya la ba kono wallahi sayatina ma fi fakake ibundoro fende malle bule ma jasile nalo no wala se aramadema e non te mai mo ni jeni yake o dogo ma yoro jima isa ifa wolo la yoro ni ba wolo la yoro o go dogo ma yoro en fenyo e de tun ta don ke mi adora wa akara tugo tugo ko na fa wolo le dem so ko ba do de wolo so ko do ba do ri mana ati no na wa ngoje do dende muso do dende o go dogo le ma yoro jima e kono yere taraka ba o ko dogo le ma yoro roja muso kono ma be se ka dogo wa
o ti dogo n'a jigin n'a yɛrɛ fana o fana bɛ dogo wa o ti dogo a bɛ cogo cogo muso jiginna den muso ye o dogora muso jiginna den cɛ ye o dogolen wa n ko muso n'o cɛw de fana bonyana ala fɛ u selen furu ma k'o di ɲɔgɔn ma furu ɲalow b'a furuw la a jɛɲɔgɔnw bɔla kalama fɔliw ni tulonkɛw ni fɛn kɛla o karisa ka kɔɲɔ b'i ye wala o den wolola yɔrɔ min na o ye dɔnni ka yɔrɔ jumɛn bɛ yen k'e b'a fɔ ko fa wolola yɔrɔ min na ba wolola yɔrɔ min i ma naloma ye naloma hakili la k'o de b'a yira k'ale le ye lɔɔrinkɛla de ye Allahu akbar o de bɛ maa kɛ lɔɔrinkɛla de o duguma yɔrɔ yɛrɛ yɔrɔ fa wolo wɔɔrɔ ni ba wolo wɔɔrɔ k'o fɔ o de b'a to e bɛ ko dogolen dɔn wa i ma danfɛnw dɔn naloma ye walahi ne balimaw filankafɔya ma ɲi dɛ ni filankafɔya ɲɔ ɲan'i bolo i bɛ dunna ba dinga de kɔnɔ safi i bi maloya malo safi lebu ni labanko juguya minnu n'i bɛna kɛ cɛdɛrɛbɔ fɛn ye k'i laban k'i ye ka mɔgɔw ladi i b'o ko fɔ tuma dɔ Allahu akbar maa minnu bɛ fɛ o bɛ k'i n'a fɔ kɛ sa maloya fɛ e ma k'a fɔ o dɔn ko e bɛ gundo dɔn ala ka gundo dogo ala de ko maa tɛ ko dogolen lɔ aw yɛrɛ fana b'a fɔ kuma kɔnɔ dɛ k'ala ko maa tɛ ko dogolen dɔn k'o tiɲɛ ko bɛ kuranɛ kɔnɔ Allah k'i bɛ fɔ cogo ɲini o la i b'a fɔ de sa subhanallah ko ala ma tiɲɛ de fɔ dɔrɔn i ka kuma kɔrɔ de y'o ye n'i b'a fɛ ka fɔ cogo ɲini a la nka ala ko maa tɛ gundo dɔn i bɛ taa min fɛ ne ko k'i bɛna gundo ɲini yɔrɔ dɔ de ɲini o b'i ka nalomaya de ko fɔ ani ka nkalon wallahi b'i ka nalomaya ko fɔ nalolen don koyi nin kɛbagaw nalolen don ala ko maa tɛ gundo dɔn i yɛrɛ ko ala ko maa tɛ gundo dɔn i bɛna mun wɛrɛ fɔ tugun sa ni nalomaya tɛ i bɛ taa mun fɔ tugun maa tɛ gundo dɔn a banna mais i bɛna minnu kɛ gundo ye fa wolola yɔrɔ min na ba wolola yɔrɔ min na nin min kɛla yan fɛ i y'a fɔ n ka jɛnɛya kɛ hakɛ min kɛli fɛ n b'a bɛɛ fɔ n b'a kɛ tan ne ko nin ko n'i ko sa ko maa bɛ gundo dɔn sa o ne yɛrɛ hakili la k'i ka kana ni gundo dɔn de mais i ka gundo mɛn ko fɔ min ye jɛnɛya kɛ yɔrɔ min na Allahu akbar jɛnɛya kɛla yɔrɔ min na fɛn kɛla yɔrɔ min na jɛnɛyaw kɛla yɔrɔ min e de bɛ k'o fɔ jɛnɛyakɛlaw ka jɛnɛya kɛ yɔrɔ o fɔli o de ye kɛra gundo dɔn ba ye a fa wolola yɔrɔ la baara wolola yɔrɔ min na k'o lɔn o de ye kɛlen gundo dɔn ba fɔ yɔrɔ ye Allahu akbar i bɛ nalomaya de ko fɔ danfɛnw nɔ cɛjugu ni janfɛnw nɔ ɲamaba naani na maa min ka yɛrɛ kɛ gundo dogolen lɔnbaga ye yanni ka se jɛnɛyakɛlaw ka gundo fɔ masa o ye jɛnɛya hakɛ min kɛ ka se o fɔ ma ne yɛrɛ bɛ na n'i ye tabali kan ka ɲininkali dama dɔ k'i la fɔlɔ yanni jɛnɛya hakɛ min kɛla mɔgɔ min fɛ ni min sera fɛ i b'o fɔ fa wolola yɔrɔ min na ba wolola yɔrɔ min na ko mun ma kɛ e ɲɛna e b'o ɲɛfɔ n'o ɲɛfɔ de b'a jira k'a fɔ ko k'e ye ko dogolen dɔn o tɛ baasi ye ɲamaw i ma gɛrɛ n na dɔɔnin dɛ n k'i ɲininka fɛn damadɔ la fɔlɔ i k'olu ɲɛfɔ dɛ n'a sɔrɔ ne kɔni b'a dɔn i ye ɲamaba ye ne y'a dɔn i ye naloma ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ sɔn nin kuma fɔ la a b'i ka ɲamaya n'i ka nalomaya de ko fa n'i ka kodɔnbaliya o tiɲɛ ye dɛ n dɔgɔyalima tɛ n bala ka tiɲɛ de fɔ walahi dɔgɔyalima tɛ nka n'a kɛra dɔgɔyalima min fana ye a fɔra a fɔyɔrɔ la a kan k'a fɔ ɲɛ min a fɔra ten na yan dɛ e min ko k'i bɛ ko gundo dogolen dɔn i ma don na yan kala wo maa tɛ gundo dɔn ko mɛ ko maa bɛ gundo dɔn Allahu akbar nalomaya kuma ba nin ye dɛ i lɔn k'i ɲininka sa e bɛ gundo dɔn wa ne kɔni tɛna hali e yɛrɛ ɲininka gundo ko la e yɛrɛ ye ko minnu kɛ min ni ɲininka o la i ka se ka olu jaabi duma n ka ɲininkali fɔlɔ ni ne ko n tɛ ɲininkala gundo la dɛ parce que n b'a dɔn i t'i gundo dɔn nka ne de bɛ na san k'i ka nalomaya lɔ i dɔn ɲininkali fɔlɔ bɛ n bolo ne ko e k'e ka ko dɔn kana bila bi la o ne ko i ye ji min siga joli de ka ji min i k'e ka ko dɔn yanni i tɛ ko dɔn n tɛ ɲininka o la parce que n b'a fɔ yanni i kɛ ko dɔn i ye ji min ko hakɛ min kɛ n'i bɛ gundo la i k'o ɲɛfɔ n'i kɛ gundo dɔnbaga ye n tɛ ɲininka o la i k'e ka ko dɔn ne ko e ye ji min siga joli de Allahu akbar i ye dumuni kɛ siga joli de ne ko i k'e ka ko dɔn kana bila bi la o
ni isnogo ko joli na isnogo joli ke ababe joli mali ye dumuni nges nya joli ka sno ko joli ke ni be fekke ni ga ni la sa mi ni ngaw dige ga ko don kana yero sa chaman gele ni na de no ko yera ma jeli ga jana de kene ka wol ma ma jeli ga sa ko ma fo Allahu akbar ite kele ko ko nyafo ndana se ko wara wuma ndana se do wara wuma bo ni nana noye ko don bali utene ko fa nga mi ni ngani nda mala jimi boje sino ko boje akara to ko nyega wono go don jeni akara to ko mako joli e fosa noko yew daguru nya jeli ke kuma do de abena ba joli mba fi ko fo nge bundo yere wale minge yere ba do ibena fo ko se ko fati ni jaina awo ayi foto ya fo masawo nso no ma mo ne ibo fo sabula itodo wallahi itodo o emo do sawi yere ka keta emo do menene ni kan do ko to ko ne sawo kebi na gundo me fo o gundo fo ere ma ke do de ye jeni ya hage mi ke ifa wulula woro ni ba wulula woro da o de ma be gundo do de foto de yo yawa Allahu akbar imam ala solo sheta na be tulo ke kila dam fe no nyama dam fe no naluma ba wallahi annanina o de mai mami marangi de ke ko dole lo magay wallahi joasite ko dole ndo o na solo sa o ba fo fene kuni ala ye fe me mo gundo la ko ka de ma kuni ndo ye kaba gundo bla bororo ko mo tolo me borobe ni mu kaba gundo bla lo kono ko ko ne ba lo ko fendo be boro kono engo tibi ye fle ki yere so sisani o no tigi da lo kaba gundo boro kono gundo be ni o ya fo na wi den ka fiye ko kaba gundo ne be boro kono e me ni gundo tundo eske o ba lo ko kaba gundo be boro kono o ya do za kaba gundo ne be boro kono ka fe na ko kaba gundo ne be boro kono e kwa fo mo yo kaba gundo be boro kono ye gundo de mo go e me abora gundo de ya fiye ko kaba gundo de ba ni bana alala kateme ni dimboy yenna lolali ibin nalu beke nyamay ibi kete sa man kum fe ke bakawde ulude gundoyi Allahu akbar ka ala soso aka ala ya fendola kana ni kunalo maya kuma woni ko dombali ya kuma wi ko nenke di ko lo ke gole Allahu akbar Allahu akbar Allah akbar ibato fi am tema kule ubiki ko budi mo ne ouverture premier bi Allahu akbar ni nyama ya ledi ni nalo ma ya ledi ma minga yereke ko dogole lo magadi abika nyama ya ko fo abika fenno mbali ya ko fo wallahi dam fe uno te du banani na odi mi mi yereke gunno lo magadi o ni be gundo lo nsala alhamdulillah rabbil alamin nya fo ngontene ni manyilinga gundo tola noko shimi li ngolo la yikunziki noko jolido Allahu akbar e kunziki shini e joli be buruna la Allahu akbar ito da fo nyawa ko dogole tede man ko ni be ko dogole lo shimi ngolo la ko ni fendo ko lentima noko jolido ito da la o ti passé Ibn Asad les premiers les combien les 28 30 les combien samedi wadi maji wandene noko jena jabe ke kadre la ape choko ko do lenge noko abe nyajo mamun beni ka jena jake mo ko joldo Allahu akbar ni subita kata kaburu do law oni mo ko joli be bende Allahu akbar Allahu akbar itu do iya ko dugule loro mi nalo mayinde ni ko ala ko fen teddo ni ko do may hakiliti ko be seki kan nalo mayadi me munun ta do be kabako yila on te hakiliti ko be seki yetti nala ko fen teddo ni yere ko do malayo bi kan nalo maya adika ko do bali ayira wadam fe mo teju ba anan nalo maba anani nande ye mogo mi yeleke ko dogole lo magay ka solo lo may Allah subhanahu wa
wa ta'ala de ye balimaw ni maa bɛ ko dogolen dɔn Allahu akbar Allahu akbar fo b'a fɔ ko turabu dalen b'i ka to dunni fɛ yen i ma to dunni Allahu akbar i ye to min don ko fɛ yen min ye to dun o ma kɛ koba ye f'e k'a fɔ y'a b'a la o ye to de dun n ko muso dɔ de ye to kɛ e kana lɔn k'a ye to dun n ko to tobi la kɔni b'a dɔn bi ale de ye to tobi soit a ye basi tobi a ye tobi ni nin ye dalilu ye maa bolo k'i b'a fɔ i bɛ ko dogolen lɔn n badenw ni maa ma ye ala bila ka tugu setanɛ kɔ i bɛ kɛ tan i bɛ nalon cogo bonda bɛɛ lajɛlen n'a fɔ nalon cogo mɔdɛli ma t'i gundo dɔn ala de b'a dɔn wallahi n'a ye min bɔ gundo la k'o yira e la o bɔra gundo la kaban o t'i gundo n tɛ gundo o t'i dɔn fiyewu kɔrɔ i bɛ gundo kɔrɔtɔ gundo t'i dɔn min t'i dɔn o t'i dɔn o n'a y'a daba kama i kɛ min dɔn o bɔra gundo la kaban o t'i gundo ye kana fɔ ma k'i ye gundo dɔn tun nɔ k'a sɔrɔ i m'a dɔn i kun b'a dɔn balimaw ni maa min i ye Alahu subhanahu wa ta'ala sinatigiya ka sina kɛ ala la i bɛ kɛ danfɛn dɔ nalomaba ani danfɛnw dɔ kolɔnbaliba ye danfɛnw dɔ naloma ani danfɛnw dɔ kunangoba a duurunan o ye mun ye o ye mɔgɔ jumɛn sa maa min ma sɔn i danko ma maa min ma sɔn Allahu subhanahu wa ta'ala ka ɲaali bolo ma ka yamaruya kɛ ko mun kɛla ko nin ko ninnu ka kɛ maa minnu yi ko k'u bɛ seli sun sɔrɔ a la ɲɛwo de ma min ma kɛ hinɛ masa t'a fɔ cogo n'a kɛcogo ye ni ne danfɛnw dɔ naloma ba ye maa minnu ma ko ma ye Allahu ta'ala ka kumakan mɔgɔ minnu bɛ Allahu ta'ala ka kumakanw ma yɛlɛma k'o ni dingo ta k'o do ye sabula o ni dingo min ka do ye k'o yira mɔgɔw la o de ka kɛmɛ ka tɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ta kan walima ala b'a kɛ ɲaamini cogo min na kana ni hakilina wɛrɛ ni miiri ye k'i ta kɛ bɔ k'i tɛ ko dɔn kana yɛlɛma dɔ ta k'o do dɔn k'o cɛ ɲaamaw bolo mooy k'o tiɲɛtigiya i bolo ka tɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka lakuma min fɔ la ka tɛmɛ o kan ni ne danfɛnw dɔ cɛjugu ani danfɛnw dɔ naloma ba ye ne balimaw ni mɔgɔ duuru ye danfɛn si tɛ yen danfɛn min ka cɛjuguya ka bɔ nalomaya ka bɔ ka tɛmɛ nin danfɛn naloma bɛɛ lajɛlen n'i ka nalomaya ta kɛ la nin danfɛn cɛjugu kodɔnbali cɛjugu duuru ka minɛn kɔnɔ wallahi e bɛ ko dɔn ka tɛmɛ ala kan danfɛn cɛjugu ala y'a fɔ ɲaami ma safe e bɛ ko dɔn ni ala ye e de bɛna fɛnw ta k'o fereke ɲɔgɔn na k'i yɛrɛ kɛ ko dɔn n'a ye k'a sɔrɔ i ɲɔgɔn danfɛn naloma tɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye Allahu akbar min bɛ bɛ e ma ten o nalomaya de min bɛ bɛ e ma ten k'o kɛ o ye naloma de ye i b'a ye maloya bɛ fɛn bɛɛ la fo naloma hali ni den kɛra lagalakatɔ a bɛ maloya bɔ maa kɛ kuma de bɛ maloya si dɔn mɛ naloma tɛ maloya dɔn k'a fɔ ni ye nin fɔ ni ye nin kɛ nin bɛ bɔ a la nin bɛɛ ka taa maloya b'a la n bɛ malo n'a ka n ko maa min b'a yɛrɛ kalama mɛ naloma t'o lɔn a ye naloma t'o lɔn dɛ kosɔn maloya bɛɛ ye danfɛn bɛɛ la fo maa min nalola naloma a ye ma ko nalo wa danfɛn dɔ naloma ba duuru de ye nin ye o danfɛn dɔ naloma ba duuru n ko ala ye a naloma ba duuru jɛ fɛn 6 de la o fɛn 6 fɔlɔfɔlɔ ye mun ye naloma a tɛ ala dɔn fiyewu ala b'a jɛ o la wallahi ala ka masaya bonya karama kɛlɛbajiya ala b'a jɛ o la naloma tuma dɔn fiyewu a jɛra fɛn fɔlɔ min na fɔlɔ o ye k'a fɔ ala ye kelen ye naloma in na sɔn naloma tɛ da o la a tɛ da o la a tɛ fɔla an ka kan na ko n'a fɔra naloma ye ko si min kɛlɛ ye ko bolokurulen bɛ si wa ni kɛra naloma ye ala b'i jɛ fɛn min na o ye ala ka kɛlɛbajiya de ye i bɛna o de contrôle la n'a fɔra ko ala ye kelen ye ko batuma fɛn tɛ ye fo ala fɛn ɲinakili bɛ fereke parce que ala y'a jɛ a la o tɛ se ka don a kunkolo kɔnɔ fiyewu
kabe ko la ilaha illallah patama fenta ye fo ala aka ko be tiene ne flewe fu ta toro ala ka ko ko san fela la faka me ko patama fenta ye fo ala ayi ka faka bo jete ya ko don ko naluma de do ko don no famu dara ala de ya ji ala ka da ka dan fe on jeje ya naluma ya kama ala ba je fe folo mina o de woye ka tegali Allah subhanahu wa ta'ala ala be dan fe jeje ko naluma je o donina ala be naluma je dan fe jeje ko naluma duru mi fole fele ngala ya je fe woro la a fe woro flana woye fanyume dan fem no te jugun na loma ba abije nyo yali ni nya soro shetane de kanuni shetana ma demenina nga ka shetane don ka foko fente jugudo ala baje odonina abena mune don ka nyinya ni shetane fe ko ka mala sadi ke jugono la halaya ore benya anyaboro me ka lon ko ni jugude shetane ko shaitan de tenefe dan jugudo ala baje o don na to do fi fen ye shaitan ko ta ko wi fen ye shaitan ni dingo ko wi a pesa man kana o de no fe me ka lon ko jugu ye shaitan yi Allah taala be tam fe no naluma baje jugu ban naluma duru yi ala yi je o don na ka don ka fo ko shaitan yi jugu yi ala buje o don na dan fe no je jugu ba anan naluma ba duru ala ya abaje fen woro mi na o fen woro sabana o ye mun fe ala baje tien don na ati tien don fi ayati tien don fi Allah ati tien dan fen no naluma te jugo ba naluma duru wallahi ati tien bada ni ko ni tien ko ni fay kaba no fini wo be wuli kajo ati tiɲɛ dɔn tiɲɛ ye abada ni ka tiɲɛ na o kɛ fiyewu ni na ni tiɲɛ ye a bɛ nkalon kɛ k'a dabiri ni na ni tiɲɛ ye a b'a ma munumunu ni na ni tiɲɛ ye ala bɛ danfɛn naloma dɔ cɛ jugu mɔgɔ fɛn duuru min fɔ la ala y'a jɛ fɛn wɔɔrɔ min na dɛ a fɛn wɔɔrɔ sabanan ala b'a jɛ tiɲɛ dɔɔni ani tiɲɛ minɛni na a ti tiɲɛ dɔn abada jango tɛ k'a minɛ ala b'a jɛ ala. ala be dan fen naluma duru ni ala ba je fen woro mi na sabana ala ba je tiɲɛ don na ti tiɲɛ don fiyewu ala be dan fen naluma ba cɛ jugu duru ala ba je fen woro mi na o nana ye mun ye ala ba je ati kalo filɛ dɛ ala ba je kalo lɔni na ka lɔn ko ni ye kalo ayi ngalon gani o bi yoro wo yoro abe akuma jogo la ngalon a sigile be ngalon tige a lole be ngalon tige a lole fin jogo be na kuma da be ngalon tige aka kuma be ngalon fin be na bake abe sigi ngalon ka abe dilan ngalon ka abe fin be ngalon ka logo ngalon mai ko ngalon ye fin je jogo doyi ala ba je ngalon mai doni ala ale bashi peke ngalon tege na kayere frike jugo bonda bela jerila o kallo ni ngalon yede ni kan ge galon do ne ala baje o doni na abi jidi ngalon ne tege diga aka fem bela jele aka kuma aka wale aka fem bela jele o de bi dan galon siraka kalongo galon betan nimbala ala baje o donna aka janya na maya o de take kalon sira boloka ne mamin ka janya na mabola kalon sira ka malu ya tila miritila tasitila e bisele ya ke inafo suderu bila hala ya boloka o dan fe no ndaluma ba dan fe no nyama dan fe no jugumamba o duru ala ba o duru je fe woro mina o nanna o de ngalo abe ngalo ne ka tala ni kalo go galo mande ni nge galo men se ubi galo tege tugola hali amaru ya tola ka fo ngalo manya ala ba je o donna aka ni na bi tangalo ne kan ne bade wala mangi la dam fe no nyama dam fe no na lo ma ba
nya yiran go duru do o duru o la kala da Allah subhanahu wa ta'ala ba je fen woro la aw fen woro o duru na o ye fen jumanye Allah ta'ala ba je te soyi ti la ba nyoro ye dia nega ni woro ye ala ba je o donna Allahu akbar dam few no cejugo naloma aduru na ale de ba kaman fo duniya kanuna dia mas de be diaye dia here saraw de be diaye dia bunya saraw de be diaye dia nyana maya da mun ko wallahi aba kaman fa wo wakate sirula ala ba je mun don na kafuko ni nyanye pamfe nye femore be atoto ala ba je ola don wadina ba mene abike dia ka jonye kake sanu jonye kake wari jonye kake villa jonye kake sangaso jonye kake mobili jonye kake resraw jonye kake mangutu ni man jonye kake dumuni ndi man jonye kake furumuso ni man furuli jonye kake resraw jonye ale lebeke dunia ka jonye me alabaje mu nakafo diante soyi alabaje wala abedo kine kabla diya nyana mayani ne kama parce que ya fona tana don alabaje doni mina kafo ni bebe na laban femi ma alabaje ko don na ba na yo don abina diya kanu ndi wa diya poju be ngolo de be ni yoro ina mala ma mingala ni diya nyana maya kanu bade ni ga diya nyana maya kanu fu mandi mungadi mbendi yako dongeli dimam dongeli galo nyagamilew dongeli frekelew galo frekele be dongeli mina mangutum galo na ma frekelew don tigere fo parili mendia wasu jala ya danjia oho odi be nyi ni yende gel ni sodo lobby iwado de le beddu fo di ko feke du ko lo bela jelege bo jaaja imayowa Allah dam few non na loma ba aduruna ala ya je fen durumina oturna ne abe nyado kin kabla jiya nyana ma ya kanuna ina fo jiyati ba wallahi ina fo jiyati ba bisade fe jiya kanun kelinde ka tege flafa wallahi tu wasa atifa ha dam few no nyamani na loma jiya ditlonga la wallahi hali na ya fuku nyete soyi a yɛrɛ tulo to la ale de bɛ diɲɛ kɛ soyi diɲɛ b'a nɛnɛ ten naloma tɛ wa diɲɛ b'a nɛgɛ n'i b'a fɛ ka naloma ka dɔrɔmɛ 2 minɛ a la walima ɲamɛ 100 la naloma bolo n'i b'a fɛ k'o minɛ a la i bɛ taa sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn kuru kelen san ka na n'a ye k'o ma fara kan a furan ta a kini bolo la ka bɔnbɔnden ni yɛrɛ don a da abo mugan ko mugan i b'a fɔ wa i ka 200 fili bolo ne o sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn fura ye a b'o dɔ minɛ ko bɔn a da tini ma wa duniya de fɛnɛ bɛ ten maa min minɛ kɛ danfɛnw na nalomaba ninnu dɛ duniya de fɛnɛ b'o kɛ ten o kɛcogo n'o kɛɲa de la sabula k'a lɔ diɲɛ tɛ sodi hali n'a n'o fɔ a t'o dɔn a yɛrɛ lalen t'o la o danfɛnw n'o ɲama danfɛn n'o naloma a duuru na ala b'a jɛ fɛn 6 min na o duuru ala b'o duuru jɛ fɛn 6 min na o duuru nan de ye a bɛ ɲɛdɔn kin ka bila diɲɛ ɲɛnamaya kanu na a n'a hɛrɛ n'a damun da ko o diɲɛ bɛ ne tulonka la mun y'a s'a ma a tɛ ko de lɔn ko lɔnbaga ni maa kɛ ko maa mun ye min bɛ bɔ ye yɔrɔ jan na ka boli ka bɔ a ɲɛ nka ala b'a jɛ o dɔɔnin na a b'a yɛrɛ bɛɛ de ni diɲɛ in kanu ma o danfɛnw n'o ɲama danfɛnw n'o naloma duuru don o duuru Allahu Taala y'a jɛ fɛn 6 min na o duuru na ne filɛ ni ɲɛ balimaw danfɛnw n'o ɲama danfɛn n'o nalomaba duuru don komi a y'a ɲɛfɔ cogo min na o danfɛn n'o ɲamaya nalomaya duuru n'an y'o lakali ala y'a jɛ fɛn 6 de la a t'o dɔn fɛ o fɛn 6 na o ye fɛn jumɛn ye sa Allahu akbar o ye fɛn jumɛn ye o ye mun ye o ye lahara ye danfɛnw n'o nalomaba duuru min fɔla lahara ko o y'a ma siga ye a dalen t'o la abada ale bɛna mun ye cɛ o diɲɛ de don yan n'an y'an diya yan k'an fɛn kɛ yan cɛ o ni saya kɛra
na tarake mi cew seni ke perde afla bela iman nalu maka kumai Allahu akbar na yan jugunya kana be Allah harama be ambe angoni mi jiana ya mbanja jiya ko Allahu akbar tilahara dom lahara ko ta kuna wallahi lahara ko wa bulu de flemurun di amma law abo ye jugodi ka ala de yaje lahara dom kumu min lahara kenega ala yaje o donna nutun donira lala abike buyaw kuna lo madu lahara bale bulu di nya soro mago ba faile ba fu adalin tala mago tala ale mago fu de lahara ko la kasra to la utedwa buna mago tala momola sama naloma ya ne balimo naloma kalahara tiside naloma kalahara ay naloma kalahara tiside abada utidwa kuma fi fo ko de naloma wi do abu chokola naloma damfe uno naloma ba ko duruna na nyu duru lakali ala yu je fen woro mina o fen woro nandi damfe uno naloma ba ala le de lahara kola waka lahara tisi fiyo ne balmawo ni mami ma ala soro ikara naloma wallahi josona naloma ya dando ne ni tunke ko yara itume bonina jina patola nalondo muhige nalomai munyi bla manza sanumai na ala jina ni adama dinda ayre de ko to majina ni adama dinda femme ba kana bato itra jina bato naloma ya toy itra kuru bato naloma ya toy ya frem bato la naloma ya do ne kontron tigi nyama ya da adida itembo damve uno naloma baduru na wa ikena kebu mawi yorola bako kebu maye mogo mununye kebu yanya ni kananai wallahi ma kebu mandi masiye mami somina somin koro ye munye kata Allahu subhanahu wa ta'ala wallahi ta'ala mina kado ko be mute dan dongele moti somina nala isigita duruna ngira ana no yanga flanga fuya mamunu ka woli mo duruna ne ala yoyirana ma kebu mawu anda binasi yakuluma inshallah ta'ala rabbi amba ufoka awwali mando awwal maketundo bafurunto misigi woro ana make woro ben be kayindi jegele bugo jonti laban lo ala manene awla banko nyana e ko fadu na bafurunto bina ni ale de makai e ko bafurunto ni shenu ngele me ka do mina ka halakila ale bafurunto mangando e ko bafurunto mi kati yedi kala bile ka fiena o ko ka jobani ko ablalola yaro jobani ken tana ke ka tuyi ko ye ko do kala nugo kan nalomani dalom bali Allahu akbar munu fana tugu me kulela ninga naloma ya ta kede ani nyama ya ta kela ulubulu Allahu akbar ulu fana be ki kaman korota de halwati miri ka kuma ko fa le ya me ka krata ko information jugu ko tanda kan naloma mo ne kan wala aya amena ka fenfenye mami ala kile fabi mwamina ni ya makani au Capel le 29 le 1er janvier l'an 2021 Capel Jumama on y est boire fronto mangani be ala fuka ala barakada yalla kambe sigida durunama be dugo yene le manaba kenam sofe don bamu mi mawule kana Allah subhanahu wa ta'ala ka dugo yino fe ka dugo koyi limaniya alaka pamba anya alaka hereu kanyi alaka nda bangonya alaka dununya frajugonya alaka nke Muhammad Mustafa wa rusuluka murtada romina bay alaka no yanen awbela jelenyi way kam sigita assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh